Hutan kala itu terdiam di bawah bayang-bayang bulan. Pepohonan besar yang berdiri kokoh seakan menyaksikan sebuah kehidupan baru yang dimulai dengan akhir yang menyakitkan. Seekor induk gajah telah meregang nyawa demi kelahiran anaknya. Bayi gajah itu tergeletak di samping tubuh ibunya yang tak bernyawa, sendirian di tengah kegelapan. Napasnya tersengal-sengal, tubuh mungilnya bergetar, dan dia mencoba mengeluarkan suara kecil yang nyaris tidak terdengar di tengah sunyi. Namun, dunia tidak sehangat yang diharapkan oleh makhluk kecil itu. Ketika aroma tubuhnya mulai tercium, semut-semut merah merayap keluar dari sarang mereka, menarik diri menuju tubuh kecil yang tak berdaya itu. Mereka mengerubunginya, memenuhi kakinya yang belum kuat menopang tubuhnya, menggigit kulitnya yang lembut dan sensitif. Anak gajah itu menggeliat, mengerang, berusaha menggerakkan tubuhnya yang terlalu lemah. Tangisannya yang lemah makin lama makin keras, merayap ke seluruh penjuru hutan seperti panggilan putus asa. Tak jauh dari sana, di balik pepohonan yang rimbun, seekor singa perkasa tengah beristirahat di puncak batu besar. Ia mengangkat kepalanya saat mendengar suara yang mengusik malam, suara pilu yang menusuk hingga ke dalam jantung. Raja, sang singa, mendengar isak yang tak asing baginya, namun kali ini terasa berbeda. Terasa begitu menyedihkan. Siapa yang berani mengganggu malam tenang ini dengan jeritan penuh kesedihan? Gumamnya sambil berdiri dari tidurnya. Matanya yang tajam berkilat di bawah cahaya bulan, berusaha mencari arah sumber suara itu. Pelan-pelan, Raja turun dari bebatuan, mendekati suara yang terus memanggilnya. Sesampainya di sebuah area terbuka, Raja menatap sosok bayi gajah yang tergeletak lemah di tanah. Matanya langsung menangkap tubuh induk gajah yang tak bernyawa di sampingnya. "Oh, anak kecil, kau sendirian di dunia ini," gumam Raja pelan. Suara lembut yang jarang keluar dari mulut seekor singa yang dikenal sebagai penguasa. Bayi gajah itu mencoba mengangkat kepalanya, menatap singa besar yang berdiri di hadapannya. Ketakutan bercampur dengan rasa lelah. Ia hanya bisa memandang tanpa daya. Raja mendekat, lalu perlahan meniup semut-semut yang memenuhi tubuh kecil gajah itu. "Pergilah, kalian semut-semut kecil. Jangan ganggu makhluk yang tak berdaya ini." Suara Raja terdengar tegas. Semut-semut itu perlahan mundur, meninggalkan tubuh kecil bayi gajah, kembali ke tempat mereka semula. "Apa kau bisa berdiri, anak kecil?" Raja mendekatkan wajahnya pada bayi gajah yang gemetar. Bayi itu hanya menundukkan kepalanya, tak bisa merespons dengan apapun kecuali tatapan penuh kesakitan. Raja menghela napas panjang, lalu dengan hati-hati menjilat tubuh bayi gajah itu, membersihkan bekas gigitan semut yang menyakitkan di sekujur tubuhnya. Setiap sentuhan lidahnya yang besar seolah memberi rasa nyaman dan aman yang tak pernah dirasakan sebelumnya. "Tolong!" Suara lirih keluar dari bibir kecil bayi gajah itu. Raja mendengar kata itu, kata yang tak biasa didengarnya. "Kau membutuhkan bantuan?" tanya Raja lembut. Nadanya tak lagi menunjukkan kekerasan seekor singa penguasa, tetapi kehangatan seorang penjaga. Anak gajah itu hanya menganggukkan kepalanya pelan. Tangisnya mulai mereda di bawah sentuhan hangat singa itu. "Kau kehilangan seseorang yang penting, ya?" Raja bertanya sambil menatap tubuh ibu gajah yang terbujur kaku. Anak gajah itu kembali mengeluarkan suara kecil, isakan pelan yang mengguncang hati Raja. Aku tidak punya siapa-siapa lagi," kata anak gajah dengan suara bergetar. Suara yang begitu lemah namun penuh dengan rasa kehilangan. "Namamu siapa, anak kecil?" tanya Raja sambil menatap dalam-dalam ke mata bayi gajah itu. Bayi itu menggelengkan kepalanya, bingung, seolah-olah tidak tahu harus berkata apa. Raja tersenyum lembut. Meski di balik wajah singa yang besar dan gagah itu tersimpan rasa iba yang dalam. "Bagaimana kalau aku memanggilmu Kibi? Kau suka nama itu?" Bayi gajah itu mengangguk pelan. "Kibi," gumamnya, seolah-olah mencoba merasakan nama itu di lidahnya. Nama yang terasa asing namun sekaligus akrab di hatinya. Raja menyentuh kepala Kibi dengan lembut. "Mulai sekarang, Kibi, kau tidak sendiri. Aku akan bersamamu," janji Raja dengan nada penuh keyakinan. Kibi menatap Raja dengan mata berbinar, seolah tak percaya ada seseorang yang mau melindunginya. "Benarkah, Raja?"
Kau akan selalu di sini? Tanyanya dengan suara penuh harapan. Raja mengangguk. Iya, Kibi. Aku akan selalu di sini. Kau adalah keluargaku sekarang. Malam itu, Raja duduk di samping Kibi, melingkarkan tubuhnya di sekitar bayi gajah itu seolah menjadi pelindung dari dinginnya malam. Kibi merasa hangat untuk pertama kalinya. Hangat yang lebih dari sekadar kehangatan fisik. Ini adalah kehangatan yang membawa rasa aman dan ketenangan. Dalam tidur lelapnya, Kibi tak lagi merasa sendirian. Ia telah menemukan sosok yang siap menjaganya. Ketika pagi tiba, Raja membangunkan Kibi dengan lembut. Kibi, ayo, kita harus belajar untuk berdiri, katanya sambil menepuk pelan tubuh mungil Kibi. Kibi mengerjap. Matanya yang besar menatap Raja dengan penuh antusiasme dan kebingungan. Bagaimana caranya? Raja? Kakiku lemah, jawab Kibi, sedikit khawatir. Kau tidak perlu khawatir. Aku di sini untuk membantumu, jawab Raja tegas namun lembut. Ia menunjukkan cara berdiri dengan kakinya yang kokoh, mencontohkan bagaimana tubuhnya menyeimbangkan diri. Ayo, Kibi, coba angkat kakimu, dan biarkan tubuhmu mengikuti. Aku akan memegangmu, kata Raja, menyemangati Kibi dengan penuh keyakinan. Dengan pelan, Kibi mencoba mengangkat tubuhnya, meskipun kaki-kakinya gemetar hebat. Namun, melihat Raja yang mengawasinya dengan senyum penuh dukungan membuatnya berusaha lebih keras. Beberapa kali ia terjatuh, namun Raja selalu ada untuk membantunya bangkit kembali. Tidak apa-apa, Kibi, jangan menyerah. Aku pernah jatuh juga saat pertama kali belajar berjalan, kata Raja sambil tersenyum, berusaha memberi semangat. Setelah berulang kali jatuh dan bangun, akhirnya Kibi berhasil berdiri meskipun tubuhnya masih sedikit goyah. Aku bisa, Raja. Lihat, aku bisa berdiri, seru Kibi penuh kebahagiaan. Raja tertawa bangga. Matanya berkilat penuh kebanggaan pada Kibi. Bagus sekali, Kibi. Kau hebat, katanya dengan penuh kehangatan. Hari itu menjadi awal dari kehidupan Kibi yang baru, dengan Raja di sisinya sebagai pelindung, teman, dan keluarga. Setiap hari, Raja mengajarkan Kibi banyak hal, bagaimana menghadapi kerasnya kehidupan di hutan, bagaimana menjaga diri dari bahaya, dan yang terpenting, bagaimana menjadi kuat. Terima kasih, Raja. Tanpamu, aku tidak tahu harus bagaimana, kata Kibi suatu malam, ketika mereka duduk bersama di bawah bintang-bintang. Raja menggeleng sambil tersenyum. Kibi, kita semua membutuhkan keluarga, seseorang yang peduli pada kita. Kau adalah keluargaku sekarang. Itu yang paling penting, jawab Raja. Dan dengan kata-kata itu, Kibi merasa hatinya hangat, seperti bulan dan bintang-bintang yang melindungi mereka berdua. Kibi tahu bahwa ia tidak lagi sendirian di dunia ini. Di sampingnya ada Raja, sosok yang akan selalu ada untuknya, tak peduli apa yang akan datang di masa depan. Matahari mulai menyusup di antara dedaunan. Cahayanya yang lembut menyelimuti hutan yang tenang. Kibi dan Raja berjalan bersama menuju sungai kecil yang menjadi tempat mereka mencari air setiap pagi. Kibi, yang semakin kuat dari hari ke hari, kini mampu berjalan meski masih sedikit terhuyung. Raja memperhatikannya dengan senyum bangga, seolah-olah setiap langkah yang diambil Kibi adalah pencapaian besar baginya juga. Di pinggir sungai, Raja menunduk, memperlihatkan cara minum yang tenang dan penuh kesabaran. Kibi, di sisinya, mencoba meniru cara Raja. Perlahan, Kibi, rasakan airnya, nikmati ketenangan di setiap tegukan, ujar Raja sambil sesekali melirik Kibi. Kibi tersenyum malu, merasa canggung namun penuh antusiasme. Ia menghirup air sungai itu dengan bibirnya yang masih canggung, menyembur-nyemburkan sedikit air sambil tertawa. Melihat tawa Kibi, Raja ikut tersenyum, merasa kebahagiaan yang begitu sederhana namun tulus. Setelah minum, Raja mengajak Kibi berkeliling hutan, memperkenalkannya pada tanaman-tanaman yang bisa dimakan. Ini daun akasia, Kibi. Daunnya bisa kau makan, tetapi hati-hati dengan duri di batangnya. Raja menjelaskan sambil menggigit daun akasia dan memakannya dengan tenang. Kibi mendengarkan dengan seksama, menyimak setiap kata dari Raja,
lalu mencoba menggigit daun akasia seperti yang dicontohkan. "Ah, rasanya pahit, Raja," protes Kibi dengan wajah meringis, membuat Raja tertawa terbahak-bahak. "Kau harus terbiasa, Kibi. Di hutan, tidak semua makanan akan terasa manis atau lezat, tetapi itulah yang membuat kita kuat," jawab Raja sambil mengelus kepala Kibi dengan lembut. "Kekuatan tidak selalu datang dari apa yang kita sukai, tapi dari apa yang kita butuhkan," lanjutnya. Kibi terdiam, meresapi kata-kata Raja yang bijak itu. Ia mulai menyadari bahwa hidup di hutan tidaklah mudah, namun dengan Raja di sisinya, segala hal terasa lebih mungkin dilakukan. Di sebuah sudut hutan, Raja mengajak Kibi mendekati sebuah pohon besar. "Lihat ini, Kibi. Pohon ini adalah tempat banyak hewan berlindung saat hujan atau badai datang. Kau harus tahu tempat-tempat seperti ini agar kau bisa berlindung," ujar Raja sambil menepuk batang pohon itu dengan lembut. Kibi memperhatikan pohon itu dengan kagum, membayangkan betapa kokohnya pohon yang telah hidup puluhan atau mungkin ratusan tahun. "Apakah kau pernah berlindung di sini, Raja?" tanya Kibi penuh rasa ingin tahu. Raja mengangguk pelan. "Ya, dulu, saat aku masih muda seperti dirimu, aku pernah berlindung di sini ketika badai besar melanda hutan. Pohon ini menyelamatkanku," jawab Raja dengan suara yang mengandung kehangatan kenangan masa lalu. Kibi merasa semakin kagum pada Raja, bukan hanya karena kekuatannya, tetapi juga karena kelembutan dan keteguhannya. Waktu demi waktu, hari demi hari, Kibi terus belajar banyak hal dari Raja. Setiap malam, mereka beristirahat di bawah bintang-bintang, dan Raja akan bercerita tentang masa-masa lalunya. "Dulu, aku pernah bertemu dengan banyak hewan dari berbagai jenis. Masing-masing memiliki cara hidup yang berbeda, namun kita semua punya satu kesamaan, yaitu bertahan hidup," kata Raja suatu malam. Kibi mendengarkan dengan penuh perhatian, membayangkan kisah-kisah Raja seolah-olah melihatnya sendiri. Suatu hari, saat mereka sedang berjalan di tepi hutan, mereka bertemu dengan sekelompok hewan lain, seekor kijang dan anaknya yang masih kecil. Raja memberi isyarat agar Kibi tetap tenang dan membiarkan mereka lewat. "Tidak semua hewan di hutan ini akan senang dengan keberadaan kita. Kita harus belajar menghormati mereka juga," bisik Raja dengan penuh kewibawaan. Kibi mengangguk, menahan rasa penasarannya untuk berinteraksi, dan belajar menahan diri. Namun, keinginan untuk memiliki teman seusianya muncul dalam hati Kibi. Saat mereka kembali ke tempat istirahat mereka, Kibi pun bertanya, "Raja, apakah aku akan bertemu dengan hewan lain yang seusiaku?" Raja tersenyum tipis, memahami kegelisahan Kibi. "Tentu saja, Kibi. Kau akan bertemu banyak hewan lain seiring waktu. Namun, yang penting, kau harus tahu bagaimana cara membedakan teman dari lawan." Kibi termenung mendengar jawaban Raja. "Bagaimana aku bisa tahu, Raja? Aku ingin memiliki teman seperti kau," ucapnya dengan penuh harap. Raja menatap mata Kibi dalam-dalam. "Teman sejati akan selalu ada untukmu, Kibi. Seperti aku di sini untukmu. Kau akan merasakannya sendiri ketika saat itu tiba," jawab Raja lembut sambil tersenyum, mengelus kepala Kibi. Saat malam tiba, Raja melatih Kibi untuk mendengarkan suara-suara di sekeliling mereka. Di hutan, Kibi, suara adalah cara kita bertahan hidup. Dengarkan baik-baik suara di sekitarmu. Kadang bahaya datang dalam keheningan, kadang juga dalam kebisingan, ujar Raja sambil memejamkan mata, mencoba mengajarkan Kibi cara merasakan lingkungan tanpa melihat. Kibi menutup matanya, mendengarkan suara dedaunan yang bergesekan, gemericik air di kejauhan, dan suara serangga malam yang saling bersahutan. "Aku mendengar suara burung hantu, Raja," ucap Kibi dengan bangga. Raja tersenyum, mengangguk dengan bangga. "Bagus, Kibi. Dengan begitu, kau akan tahu kapan waktu yang tepat untuk bergerak dan kapan harus diam," ujar Raja sambil mengusap lembut bahu Kibi. Malam itu, mereka berdua duduk dalam keheningan, membiarkan suara hutan menjadi musik yang menenangkan hati mereka. Esok harinya, saat mereka sedang berjalan-jalan di tepi sungai, seekor buaya muncul tiba-tiba dari dalam air, matanya tajam menatap Kibi.
Kibi terkejut dan hampir tersandung, namun raja segera berdiri di hadapannya, melindungi Kibi dari ancaman itu. "Jangan dekati dia," seru raja dengan suara yang tegas dan penuh wibawa. Buaya itu terdiam, lalu perlahan mundur kembali ke dalam air. Kibi gemetar, bersembunyi di belakang raja. "Jangan pernah lengah, Kibi. Hutan adalah tempat yang penuh dengan kejutan, dan tidak semuanya menyenangkan," ujar raja sambil mengawasi sekitar. Kibi mengangguk, merasakan pelajaran yang begitu berharga. Ia tahu bahwa raja akan selalu ada untuknya, namun ia juga harus belajar mandiri dan kuat, demi keselamatannya sendiri. "Terima kasih, Raja. Aku tidak tahu apa yang akan terjadi jika kau tidak ada di sini," kata Kibi dengan suara pelan. Raja menepuk bahu Kibi dengan lembut. "Aku akan selalu di sini untukmu, Kibi. Namun suatu hari nanti, kau harus belajar berdiri sendiri," jawab raja penuh kasih sayang. Malam itu, saat mereka kembali ke tempat peristirahatan, raja merenung sejenak, menatap bintang-bintang yang bertebaran di langit. "Kibi, hidup kita di hutan ini penuh dengan tantangan. Namun, setiap tantangan akan membuatmu semakin kuat, semakin bijak," kata raja perlahan, seperti berbicara pada dirinya sendiri. Kibi yang mendengarkan merasa hangat, merasa bahwa kehadiran raja adalah anugerah yang tak tergantikan. "Raja, apakah kau pernah merasa takut?" tanya Kibi tiba-tiba, memecah kesunyian malam. Raja tersenyum tipis, lalu mengangguk. "Tentu saja, Kibi. Rasa takut adalah hal yang alami. Namun, keberanian adalah ketika kita tetap melangkah meski kita merasa takut," jawabnya dengan suara lembut. Kibi terdiam, merenungi kata-kata raja. Ia merasa bahwa dirinya telah belajar banyak, bukan hanya tentang hutan, tetapi juga tentang hidup itu sendiri. Kehadiran raja telah membentuknya, memberinya kekuatan untuk menghadapi setiap hari dengan penuh keberanian. Dalam hatinya, Kibi tahu bahwa raja adalah sosok yang tidak hanya menjadi pelindung, tetapi juga keluarga, sahabat, dan guru yang mengajarkannya arti kehidupan. Saat malam semakin larut, Kibi menyandarkan tubuhnya pada raja, merasa tenang dan aman. Raja membiarkan Kibi bersandar padanya, seolah-olah memberitahu bahwa ia selalu ada untuknya. Di bawah langit malam yang penuh bintang, mereka berdua tertidur, berbagi kehangatan dan persahabatan yang tak tergantikan. Kibi tahu, bersama raja, ia bisa menghadapi dunia apa adanya, dengan segala keindahan dan ancamannya. Pagi itu, embun masih menetes di dedaunan ketika Kibi terbangun oleh suara gemerisik di kejauhan. Ia mengangkat kepalanya, matanya berbinar penuh semangat seperti biasanya. Raja masih terlelap di sampingnya, napasnya tenang dan dalam. Kibi merasa dirinya sudah lebih kuat dan percaya diri, berkat bimbingan yang diberikan oleh raja. Namun, kali ini, ada rasa penasaran yang semakin besar dalam dirinya. Sudah lama ia tidak melihat gajah lain. "Apakah ada yang sepertiku di luar sana?" gumamnya pelan, bertanya pada dirinya sendiri. Tak lama kemudian, suara langkah-langkah besar terdengar semakin dekat. Kibi yang penasaran bangkit berdiri, memandang jauh ke arah suara itu datang. Di antara pepohonan, Kibi melihat sosok-sosok besar yang tidak asing baginya. Seekor kawanan gajah berjalan perlahan menuju sungai, saling bersahutan. Suara mereka membawa gema yang tenang. Jantung Kibi berdegup kencang. Ia ingin sekali mendekat, berbicara dengan mereka, mengenali lebih jauh tentang asal-usulnya. Raja yang mulai terbangun memperhatikan Kibi dengan tatapan bijak. "Apa yang kau lihat, Kibi?" tanyanya lembut. Kibi menoleh dengan mata berbinar. Itu gajah, seperti aku. Mereka sama denganku, Raja," jawab Kibi dengan suara penuh kegembiraan. Raja menatap kawanan gajah itu, lalu kembali melihat Kibi. Ada sorot tenang dan penuh pengertian di matanya. "Ya, Kibi, mereka adalah keluargamu," jawab Raja dengan suara yang dalam. Kibi menatap Raja sejenak. Ada rasa tak menentu dalam dirinya. Di satu sisi, ia ingin bertemu dan mengenal kawanan gajah itu. Di sisi lain, ia tidak ingin meninggalkan Raja, sahabat yang telah menjadi keluarganya. "Apakah aku harus pergi, Raja?"
Tanyanya dengan suara bergetar, antara harapan dan ketakutan. Raja tersenyum lembut, lalu menyentuh bahu Qibi dengan kakinya yang besar. Qibi, setiap makhluk memiliki jalan hidupnya masing-masing. Jika kau merasa ingin mengenal mereka, pergilah. Namun ingat, aku akan selalu ada di sini untukmu, jawab raja penuh kasih. Qibi menundukkan kepala, merasa terharu oleh kata-kata raja. Tapi, aku tidak ingin meninggalkanmu, gumamnya pelan, hampir tak terdengar. Raja menatapnya dalam-dalam. Senyuman hangatnya menenangkan hati Qibi. Kau tidak pernah benar-benar meninggalkan siapapun yang kau cintai. Qibi, hati kita akan selalu terhubung, dimanapun kita berada, ujar raja. Kata-kata itu seolah mengalir hangat ke dalam hati Qibi, menenangkannya. Dengan langkah ragu, Qibi akhirnya mendekati kawanan gajah. Salah satu gajah dewasa dari kawanan itu melihat ke arahnya, lalu berjalan mendekat. Kau sendiri, anak muda? Di mana keluargamu? Tanya gajah dewasa itu dengan suara lembut. Qibi menggeleng pelan, matanya masih melirik ke arah raja yang berdiri di kejauhan, memperhatikannya dengan penuh dukungan. Aku tinggal dengan seorang teman, jawab Qibi malu-malu. Gajah dewasa itu menatapnya dengan penuh pengertian. Kau bisa bergabung dengan kami, jika kau mau. Kita adalah satu keluarga, katanya, lalu menepuk punggung Qibi dengan belalainya. Tawaran itu membuat hati Qibi berdebar. Ia merasa hangat, namun juga bingung. Aku ingin, tetapi aku tidak bisa meninggalkan sahabatku, jawab Qibi jujur, sambil melirik kembali ke arah raja. Gajah dewasa itu mengangguk paham. Mengikuti hati adalah hal yang bijaksana, anak muda. Ingatlah, keluarga tidak selalu tentang siapa yang melahirkanmu, tapi siapa yang selalu ada untukmu, jawabnya dengan senyuman bijak. Qibi kembali ke sisi raja, perasaan lega dan hangat memenuhi dadanya. Raja menatapnya dengan bangga. Kau telah menemukan dirimu, Qibi. Itu adalah kekuatan terbesar yang bisa dimiliki oleh siapapun, ujarnya. Qibi tersenyum, lalu menyandarkan kepalanya di samping tubuh raja, merasa nyaman. Ia tahu bahwa keluarganya adalah raja, dan ia tidak perlu mencari lagi. Hari itu, ketika matahari mulai tenggelam, sebuah peristiwa tak terduga terjadi. Suara gemuruh besar terdengar dari arah yang jauh. Raja berdiri waspada, telinganya tajam menangkap bunyi yang tak biasa. Qibi, ikut aku, perintahnya dengan nada tegas. Mereka berlari bersama menuju arah suara, melewati pohon-pohon dan bebatuan. Dari kejauhan, Qibi melihat sekumpulan manusia dengan kendaraan besar dan peralatan yang mengeluarkan suara keras, menghancurkan pepohonan. Raja, apa yang mereka lakukan? Tanya Qibi dengan ketakutan. Raja menghela napas panjang, matanya menunjukkan kekhawatiran. Mereka datang untuk mengambil bagian dari hutan ini, Qibi. Mereka tidak peduli pada kita atau makhluk lain di sini, jawabnya dengan nada marah dan sedih. Qibi merasa bingung, mengapa ada yang ingin merusak tempat tinggalnya, tempat di mana ia tumbuh dan belajar tentang hidup. Saat itu, kawanan gajah yang tadi dilihatnya mulai berlari menjauh, berusaha menyelamatkan diri dari para pemburu yang mendekat. Salah satu anak gajah terpisah dari kawanan, terjebak di antara bebatuan. Melihat itu, tanpa pikir panjang, Qibi berlari mendekati anak gajah tersebut, berusaha menolongnya. Ayo, kau harus bangkit. Aku akan membantumu, seru Qibi sambil berusaha mendorong tubuh anak gajah itu agar berdiri. Raja berlari mendekat, berdiri di depan Qibi dan anak gajah itu, melindungi mereka dari para pemburu yang semakin mendekat. Dengan suara raungan yang menggetarkan, Raja mencoba mengusir para pemburu, menunjukkan bahwa mereka tidak akan menyerah tanpa perlawanan. Para pemburu terkejut, dan beberapa dari mereka mundur, takut oleh keganasan Raja. Namun, satu dari mereka menyiapkan senjata, membidik ke arah Raja. Qibi melihat itu dan langsung menerjang, berusaha menghalangi pandangan pemburu itu. Raja, awas! Seru Qibi penuh ketakutan. Namun, seketika itu juga, suara tembakan terdengar, memecah kesunyian hutan. Raja terhuyung, sebuah luka terlihat di tubuhnya.
Kibi menjerit, berlari ke arah raja dengan air mata yang mengalir. "Raja, jangan tinggalkan aku, kumohon." Kibi berusaha menopang tubuh raja yang perlahan melemah. Dengan suara pelan, raja menatap Kibi, matanya masih menunjukkan kekuatan dan kasih sayang. "Kibi, kau harus tetap kuat. Kau sudah lebih dari siap untuk menghadapi dunia ini," bisiknya dengan senyum tipis. Air mata Kibi tak terbendung. Ia memeluk raja erat, berharap sahabatnya tetap bertahan. Namun, raja hanya menutup matanya, menghembuskan napas terakhir di pelukan Kibi. Waktu seolah berhenti. Hutan menjadi sunyi, seakan turut berkabung. Kibi menunduk, mencium kepala raja untuk terakhir kali. Kesedihan yang mendalam menyelimuti hatinya. Namun ia tahu bahwa raja telah memberikan segalanya untuk melindunginya, hingga detik terakhir hidupnya. Kibi berdiri, menatap ke arah para pemburu yang perlahan pergi, meninggalkan hutan dalam keheningan. Beberapa hari kemudian, Kibi kembali ke tempat di mana ia dan raja biasa beristirahat, duduk sendirian di bawah bintang-bintang. Tanpa kehadiran raja, dunia terasa lebih sepi, lebih sunyi. Namun, ia merasakan bahwa raja selalu ada bersamanya, dalam ingatan dan kekuatan yang ia ajarkan. Ia tahu bahwa ia tidak lagi sendirian, karena semangat raja selalu hidup dalam dirinya. Malam itu, Kibi memandang bintang-bintang, mengingat kata-kata terakhir raja. "Aku akan tetap kuat, raja. Demi kau, demi semua yang telah kau ajarkan padaku," bisiknya, suaranya bergetar. Kibi merasa bahwa ia telah menemukan keluarga sejatinya, bukan dalam bentuk darah, tetapi dalam bentuk cinta dan pengorbanan. Hutan kembali tenang, namun kini, Kibi telah berubah. Ia bukan lagi anak gajah yang lemah dan ketakutan. Ia adalah Kibi, pewaris kekuatan dan kasih sayang raja.